Kaybettiklerini çeviräbilirsin. Kaç onnarın ardına da etişecän hem çevirecän hepsini. Samuilin ilk kiyadı, 30-cu baş, 8-ci er. O vakıt, açan padişah David bulunarmış cenktä duşmannarınnan, amalikitännar daatmışlar evleri hem almışlar çıfıtların aylelerini esirlää. Cenktän geldiynän hem gördüynän, ne oldu onnar yokkan, David hem onun askeri aalarmışlar o kadar çok, ani artık yaşları etişmäzmiş. O zaman insannar istemişlär öldürmää Davidi, düüyüp onu taşlarlan. Ne yapmış David? O Allaha sormuş: "Kaçayım mı bu duşmanın ardına? Etişäbilecäm mi onnarı?" Da Allah cuvap vermiş: "Kaç artlarına da etişecän hem çevirecän hepsini." Haydin dört önemli çıkış yapalım bu istoriyadan. İlk. Satana habanacek senin en paalı işlerinä, ani etişmää deyni sana. Laf var nicä gitsin önemli işlär için. Örnek olarak, kocan kaybedecek işini, ya da karın aar hastalanacek, ya da taa büük işlär geler başına, çekişlär evdä, annaşmamazlık. Sän lääzım görärsin hem annarsın diavolun saldırışlarını hem korunarsın onnardan. İkinci çıkış. Sev insannarı, ama koruntu aara sadecä Allahta. Onnar, kiminnän bilä David güreşti yan-yana duşmana karşı, bir günü kalktılar Davidä karşı güreşlän. Bu üzdän umudun, kuvedin hem yaşamanın kezi gelsin sana sade Allahtan, diil insannardan. Üçüncü çıkış. Kendi-kendinnän dürüst ol hem dooru lafet. David kendini kaavilemiş Allahlan lafederäk. Eer istärsän yufka olmaa, ozaman lafet senin zorların için, ama eer istärsän kaavileşmää, ozaman lafet Onunnan, kim diiştiräbilecek olayını yaşamanda, Allahlan. Bibliyada Pritçi kiyadında yazılı: "Aşaa boylunun dili yaşamak fidanı gibi. Ama terbiyesiz dil daadêr ruhu." Üüren kendi-kendinnän dooru hem aşaa boylu lafetmää. Dördüncü çıkış. Neyi kaybettin, geeri çeviräbilirsin. Allah Davidä demiş: "Kaç artlarına da etişecän hem çevirecän hepsini." Allah büün dä diişilmedi. Neyi yapabildi ozaman Davidä hem onun halkına deyni, Onu yapabilir sana deyni dä, eer aararsan Onu.